Maluk telespetadores, GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Hamutuk ho ha'u imi belun Padre Marquinhos, iha programa Haburas Vida Espirituál, epizódiu 577. Ho tema, Sabedoria ho Morál kondús ema ba roman moris nian. Dala barak liu, Maromak atu halo iha planu salvasaun ninian. Nia fó hatene nia ukun fuan ba ema sira. Ema atu hetan di'ak loloos, wainhira ho neon no laran tomak, buka halo nia moris ho Maromak ninia hakaran. Ita dala barak liu, halo ita-nia moris, hatene buka matenek, hatene buat hotu-hotu, maibé dala barak liu mós ita lakon morál. Morál ne'ebé mak iha, asegura ita ho sabedoria ne'ebé ita iha, atu ita halo ekivalénsia entre ita-nia matenek ho vida morál ninian. Dala ruma ita matenek liu, ita la iha morál, ita-nia matenek sei la vale buat ida. Dala ruma ita iha morál tebes, maibé ita la komprende no atu artikula moris ne'e ho ita-nia matenek, ne'e mós susar. Entaun, maluk telespetadores GMN TV no Rádiu FM Nasionál 101.1 megahertz. Ita presiza la'o ho buat rua ne'e. Iha semana ida-ne'e nia laran, Maromak nia futar liafuan hakarak hanorin de'it ita oinsá moris no halo ekivalénsia entre sabedoria no morál. Buat rua ne'e la'o hanesan, atu ita nafatin hamta'uk Na'i Maromak. Atu ita nafatin rekoñese ema seluk ninia prezensa iha ita. No ikusliu rekoñese Maromak iha ita-nia moris. Tanba ita uza ita-nia matenek, maibé ita haluha. Ita uza ita-nia kakutak, maibé ita haluha lori ita-nia fuan. Entaun, kakutak ho fuan, morál no matenek, presiza la'o rua ne'e hamutuk. Ita presiza tane aas morál no matenek iha ita-nia moris loron-loron. Husi buat ki'ikoan, iha família, iha sosiedade. Dala ruma, ita la konsidera ema seluk, tanba ita tau ita-nia matenek aas liu. Maibé, ita buka nafatin haroman ho Maromak nia futar liafuan sira. Maromak ninia ukun-fuan sira. Atu ita nafatin lori ita-nia an iha koridór Maromak ninian. Maluk telespetadores GMN TV no Rádiu Nasionál FM 101.1 megahertz. Mai bá, ita koko ita-nia an, sukat ita-nia an ho sasukat Maromak ninian. Dala ruma, ita hola parte liu ba buat mundu ninian. Dala ruma, ita hakarak hatene buat hotu-hotu. Maibé, ita haluha katak ita-nia kakutak, no ita-nia hanoin, ita-nia fuan, natoon de'it atu uza, no atu hatene buat ne'ebé merese ita atu hatene. Dala ruma ita hakarak atu hatene buat seluk ne'ebé ema hatene. Maibé tanba ita iha morál, ita iha vida ida ne'ebé pelumenus bele hatene, deskobre buat di'ak no aat. Maibé, kuandu ita lakon ho ida-ne'e, ita sei la konsidera ema seluk. Ao mesmo que ita la konsidera Maromak ne'ebé prezente iha ita-nia an. Entaun mai bá, ita tau buat rua ne'e hanesan iha ita-nia moris loron-loron. Bele matenek bá, maibé mós presiza iha morál ne'ebé di'ak. Ó bele matenek hasai S1, S2, S3, to'o S3. Maibé, kuandu ó la la'o ho vida sosiedade, ó la hatene respeita ema seluk, ó-nia matenek sei la folin buat ida. Mai bá, atu buat rua sai folin liután, tau Na'i Maromak iha primeiru, no buat seluk Maromak sei haraik barak wa'in liután ba ó. Oinsá atu haburas ita-nia vida espirituál, ita buka atu tau Na'i Maromak iha ita-nia moris loron-loron ninian.